Bienvenue. La grammaire française, ça ressemble parfois à un vrai labyrinthe, n'est-ce pas? Eh bien, pas de panique. Aujourd'hui, on va démystifier tout ça ensemble et l'idée, c'est de trouver les clés pour en percer tous les secrets. Alors, voilà notre programme. D'abord, on s'attaque au grand mystère de la grammaire. Ensuite, on verra ce qu'est l'identité d'un mot, sa nature, puis son travail, sa fonction. On mettra tout ça en pratique et enfin, on repartira avec une super boîte à outils. Entrons dans le vif du sujet. Le plus grand casse-tête en grammaire, bien souvent, ça vient d'une seule et même confusion, la différence entre ce qu'un mot est et ce qu'un mot fait. C'est ce mystère qu'on va résoudre tout de suite. Alors, nature ou fonction? Voilà la question essentielle. Et franchement, une fois que cette différence est claire, mais vraiment claire, tout le reste de la grammaire s'emboîte beaucoup plus logiquement. C'est la pierre angulaire de tout le système. Et attention, ce n'est pas juste une impression personnelle, les sources le disent bien, c'est un défi qui revient tout le temps. Alors c'est le moment de s'y attaquer une bonne fois pour toutes et de rendre tout ça limpide. Ok, premier concept fondamental, l'identité d'un mot. Ce qu'on appelle sa nature ou sa classe grammaticale, c'est-à-dire ce qu'un mot est de manière permanente. La nature d'un mot, en fait, c'est un peu comme son ADN. C'est son identité de base, celle qui est inscrite dans le dictionnaire, noir sur blanc. Si un mot naît nom ou verbe ou adjectif, eh bien, il le restera toute sa vie. Peu importe la phrase, son identité, elle, ne bouge pas d'un iota. Et l'analogie avec la carte d'identité, elle est parfaite pour ça. On peut déménager, changer de travail, notre nom et notre date de naissance, eux, ne changent pas sur notre carte. Eh bien, pour la nature d'un mot, c'est exactement, mais alors exactement, la même chose. Pour simplifier encore un peu les choses, on peut répartir tous les mots en deux grandes familles. D'un côté, il y a les mots variables, ce sont ceux qui peuvent s'accorder, changer de forme, et de l'autre côté, on a les mots invariables. Eux, ils s'écrivent toujours pareil. Pensez à demain, vite, sûr, jamais d'accord. Maintenant qu'on a bien compris la nature, l'identité fixe, on peut passer à l'autre face de la pièce, la fonction. Et la fonction, c'est le rôle, le job qu'un mot occupe dans une phrase bien précise. Donc pour résumer, la fonction, c'est vraiment le rôle qu'un mot va jouer par rapport aux autres. C'est son job du moment. Et ce rôle, attention, il peut changer d'une phrase à l'autre. C'est ça qui est crucial. Pour que ce soit hyper clair, prenons l'analogie de Monsieur Dupont. L'identité de Monsieur Dupont, sa nature, si on veut, c'est d'être un humain. Ça ne changera jamais. Mais son travail, sa fonction, elle change. En semaine, à la boulangerie, sa fonction, c'est boulanger. À la maison, avec ses enfants, sa fonction, c'est père. C'est bien la même personne, mais il a des casquettes différentes selon la situation. Eh bien, pour les mots, c'est exactement ça. Et dans la phrase, le grand patron, le chef d'orchestre, c'est le verbe. C'est vraiment le moteur. C'est lui qui distribue les jobs. Il va dire « toi, tu fais l'action », ça c'est le sujet, et « toi, tu subis l'action », ça, ce sera le complément. Tout, absolument tout, s'articule autour du verbe. Allez, à cette théorie, le plus important c'est de voir comment ça marche en vrai. On va prendre un seul mot et le regarder changer de casquette, changer de fonction d'une phrase à l'autre. Le mot qu'on va suivre à la trace, c'est « capitaine ». Sa nature, sa carte d'identité est immuable. C'est un nom. Point. Ça ne bougera jamais. Première situation. On a la phrase « Le capitaine est courageux ». Ok, on sait que capitaine est un nom. Mais ici, dans cette phrase, quel est son job? Quel rôle il joue? Alors, sa fonction, petit temps de réflexion. C'est assez simple en fait. Il suffit de poser la bonne question. La question magique pour trouver le sujet, c'est « qui est-ce qui ?» Donc ici, qui est-ce qui est courageux? Réponse évidente, le capitaine. Sa fonction ici est donc sujet du verbe être. Ok, maintenant, deuxième situation. On garde le même mot capitaine, mais on change la phrase. Et on se pose la même question. Quel est son job cette fois-ci? Sa nature, c'est toujours non. Mais sa fonction, est-ce que c'est toujours la même? Dans la phrase « J'ai rencontré le capitaine », on voit tout de suite que quelque chose a changé. Capitaine est toujours un nom, bien sûr, mais si on pose la question « J'ai rencontré qui ?» La réponse est « le capitaine ». Ici, il ne fait pas l'action, il la reçoit. Sa fonction a donc complètement changé, c'est devenu un complément de verbe direct. Bon, maintenant qu'on a bien saisi ces concepts de nature et de fonction, on va pouvoir se construire une petite boîte à outils super pratique pour analyser n'importe quelle phrase. Et dans cette boîte à outils, il y a des astuces géniales. Pour démasquer le sujet, on a notre question fétiche « qui est-ce qui ?» Et pour les compléments, c'est pareil, on a des questions clés comme « qui » ou « quoi » juste après le verbe. Ce sont des petits trucs, mais qui changent vraiment la vie pour analyser une phrase. Et pour avoir une image globale en tête, l'analogie du train est excellente. Le sujet, c'est la locomotive, c'est lui qui tire tout le convoi. Le verbe, c'est le moteur, sans lui, rien n'avance. Et les compléments, ce sont les wagons qui transportent les informations essentielles.
En fait, en faisant juste cette simple distinction entre ce qu'un mot est, sa nature, et ce qu'il fait, sa fonction, la grammaire arrête d'être ce code indéchiffrable. Ça devient un jeu de construction, un puzzle logique. La clé, on l'a désormais. Alors, par quelle phrase va-t-on commencer ?